Республикӑра ҫав вӑхӑтрах фермер шкулӗнче вӗренес текенсенчен заявкӑсем йышӑнма пуҫланӑ. Йӗркипе тӑваттӑмӗш ушкӑн пуҫтараҫҫӗ. Унта мӗнле ӑсталӑха алла илме пулӑшӗҫ тата вӗренӗве епле йӗркелӗҫ? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва регион управленийӗн центрӗнче ирттернӗ тӳрӗ эфир вӑхӑтӗнче хускатрӗҫ. Вӗсене ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тата Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн Чӑваш Енри филиалӗн ертӳҫи Ирина Письменская хуравларӗҫ. Фермер шкулӗ проекта тин ӗҫе пуҫӑнакансем те, нумай ҫул тӑрӑшакансем те хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чи кирли, вӑтам е аслӑ пӗлӳ пулмалла. Паллах, малалла вӗренес туртӑм та тӗп вырӑнта. Документсене пуш уйӑхӗн вӑтӑрмӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Вӗренӳ вара ака уйӑхӗн варринче пуҫланать. Вӑл виҫӗ уйӑха пырать. Фермерсем лекцисем итленисӗр пуҫне республикӑри тата ун тулашӗнчи ял хуҫалӑх предприятисенче пулса кураҫҫӗ. Хальхинче ҫырла туса илессине, сурӑх ӗрчетессине Тата ял туризмне тимлӗх уйӑрӗҫ. Ҫырла пирки эпир темиҫе ҫул калатпӑр ӗнтӗ, эпир куратпӑр паянхи кун ҫырла туса илекенсем мӗнле аталанса пынине. Пире вӑл чӑнах та килӗшет. Площадьсем ӳссе-ӳссе пыраҫ. Ик кӑҫал эпир пӗрремӗш ял фермерӗсен рынокне уҫсан, агромаркет тепринте пӗр наҫлеттерсе ярсан ҫак продукцине эпир паллашма пултаратпӑр. Сырсем тӑвакансене тоже вӗрентнӗччӗ виҫӗ этап. Кӑҫал, халь кӑҫаллӑха кӑшт перерыв илтӗмӗр эпир. Пӑхасшӑн вӗсем мӗнле ӗҫленине. Кӑҫал кӗркунне хӑйсем мӗнле ҫӗнӗ продукци туса илнине кӑтартаҫ, кирлӗ тесе каларӗҫ тӑк вара малашне ӗҫлеттерсе яма пулать. Вӑл тоже ҫӑмӑл направлени. Унтан укҫа та нумай, хумалла грантсем те пысӑк унта вунӑ миллион. Ял туризмне аталантарма вӗренесси вара ҫӗнӗлӗх. Пуҫлӑхсен шучӗпе, республикӑра туристсене илӗртмелли вырӑн чылай. Сӑмахран, Канаш тӑрӑхӗнчи Мӑкӑр ялӗнчи кӗпер, Куславккари кайӑк вӗҫевӗ тата ытти те. Ҫак вырӑнсене хӑтлӑлатмалла кӑна. Сурӑх ӗрчетес текенсемшӗн те Чӑваш Енре майсем ҫителӗклӗ. Унсӑр пуҫне ӑҫта сурӑх ҫӳрет, унта пултӑран ӳсмест, тет Сергей Артамонов. Кашни хушма хуҫалӑхрах нумайӑшӗн сурӑх тытаҫ. Веҫ пӗлетпӗр пек туйӑнать. Ну, ҫав вӑхӑтрах вӑл килте хамӑра ҫиме, ну, хӑш ытларах пулсан сутма пулать. Ну, вӑл направлени, конечно, пур. Но если эпир конкурировать тӑвас тесен те ҫак сурӑх какайпе ытти пысӑк пысӑк хуласенчи ресторансене сутас тесен пирӗн ӑна тӗрӗс туса илме вӗренмелле. Ҫавӑнпа та вӗрентме илсе кайӑпӑр ӗнтӗ Кабардино-Балкарине, Дагестана, Ингушетине, может быть, вот ӑҫта сурӑх ӗрчетекен хуҫалӑхсем нумай, сӑртсем ҫинче вӗсемпе калаҫмалла, курмалла вӗсен пӗлӗвӗ нумайрах. Фермер шкулне пӗтерекенсем пӗлӗвне ӳстерни ҫинчен калакан патшалӑх дипломне алла илеҫҫӗ. Чи ӑнӑҫлӑ бизнес-проектсене ӗҫе кӗртме вара Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ укҫа уйӑрать. Республикӑра фермер шкулӗ уҫӑлнӑранпа унтан пурӗ 87 ҫын вӗренсе тухнӑ. Пӗлӗве анлӑлатнӑ хыҫҫӑн чылайӑшӗ хӑйӗн ӗҫне ҫӗнӗ вӑйпа йӗркелесе янӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.